وقف حنان الأذنوي بعثها هي لمر أذنوي إلهيم أتوها حلوثا لارؤث أث عبدخا أث جذلخا وأث يوذخا ها حزقا أشر ميئل بالشمائم أبارس أشر يا عسخ ما عسخ وخبور ثاخ أعبر النار وأرأى أذهارس الطبا أشر بعبر هيردين هوره الطب هزاء وهل بنون ويتعبر أذني بي لما عن خام ولو شمع إلي ويامر أذني إلي رملوخ التوسف دبر إلي عذ بالدبر هزاء علي روشة بسجا وسعنا خا يوم وصفانا وثمانا ومزراحا ورئي بعنا خا كيلو ثعبر أذهير دين هزا وصو أثيوشوا وحزقه وأمصيه كي هو يا عبر لفني هو عم الزاء وهو ينحي لأثم أذهارس أشر في رآء واني شف بجاي مول بث بعر وعدت إسرائيل شمع ألها حقيم وألهم مش بطيم أشر أنخي ملمد خام لا عسوت لما عنتي حيو وبوثم ويرشتم أذهارس أشر أذناي ألوهي أبوثي خام نوثن لو خام لو تصيفو على الدبر أشر أنخي ما سوى أذخام ولو ثقروع مما أنو لشمار أثمس وث أذن يلوهي خام أشر أنخي ما سوى أذخام عيني خام هورث إيث أشر عصا أذني بذاع الفعار كي خلها إيش أشر هولخ أحرب الفعار هش ميدا أذني لهخ مجر بخا وأتم هد بجيم بعدنوي إلهي خام حييم كل خام هيام رئي لما دتي أذخام حجيم ومش بطيم كاشر صواني أذنوي إلهي لا عصفكين بقرب هورس أشر أتام بوئم شما لرشتا أشمرتام وعسيثام كيه حكم أذخام وبين أذخام لعيني هو عميم أشر إشمعون إذ كلها حجمه إلا وأمروا راج عم حخم ونبن هجوي هجو ذل هزا
כי מי רוי ג'ודל אשר לו אלוהים גרובים אלו כאדונוי אלוהינו בכל גוראינו אלו ומי ג'וי ג'ודל אשר לו חוגים ומשפוחים צדיגים ככל התורו הזאת אשר אנוכי נותן לפניכם היום רק ישומר לך ושמר נפשך מאוד פן תשכח את הדמורים אשר ראו עינך ופן יוסורו מלבובך כל ימי חייך והודעתם לבונך ולבני בונך יום אשר עומדת לפני אדוני אלוהך בחורב באמור אדוני אליי הגהל לי אדהועם ואשמיעם את דבורי אשר אלמדון לראותי כל היומים אשר הם חיים על האדמה ואת בניהם ילמדון ותגרבון ותעמדון תחת הור והור בוער בו איש עד לב השומיים חושך ענון וערופל וידבר אדוני אליכם מתוך האש גול דבורים אתם שומעים ותמונו אינכם רואים זו לא תיגול ויג'ד לוחם אתבריתו אשר סיוע אתכם לעשות עשרת הדבורים ויכתבים על שני לוחות אבונים ותי סיוע אדוני בועת ההיא ללמד אתכם חוגים ומשפוטים לעשותכם אותם באורס אשר אתם עוברים שמו לרשתו ונשמרתם מאוד לנפשותיכם כי לא ראיתם כל תמונו ביום דיבר אדוני עליכם בחורב מתוך האש פן תשחיתון ועשיתם לוחם פסל תמונת כל סומל תבניף זוכר ונגבו תבניף כל בהמו אשר בורס תבנית כל ציפור כנוף אשר תעוף בשמיים תבנית כל רומס באדמה תבנית כל דגו אשר במים מתחת לאורס ופנתי סוענך השומיים ורואיתו עד השמש ועד היורח ועד הכוכבים כל סבו השומיים ונדחתו והשתחוויתו להם ועבדתו אשר חולג
אדוני אלוהיך אותם לכל העמים תחת כל השמיים. ואבחם לוגח אדוני ויוסי אבחם מקור הברזל ממצרים להיות לו לעם נחלו כיום הזה. ואדוני התענף בי על דבריכם וישובע לבלתי עוברי עד הירדן ולבלתי בו אל הורס הטובו אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלו. כי אנכי מת באורת הזאת אינני עובר עד הירדן ואתם עוברים וירישתם עד האורת הטובו הזאת. ישמרו לכם פן תשכחו את ברית אדוני אלוהיכם אשר קורף עמכם ועשיתם לכם פסל תמונת כל אשר סווך אדוני אלוהיך. כי אדוני אלוהיך אשאכלהו אל גנה. כי תולד בנים ובני בנים ונשנתם באורס והשחתם ועשיתם פסל תמונת כל ועשיתם הורע בעיני אדוני אלוהיך להכעיסו. העידותי בוכם היום את השמיים ואת האורס כי עבודתו ודון מהר מעל האורס אשר אתם עוברים עד הירדן שמו לרשתו. לא תאריכון יומים עולהו כי שומד תשומדון. והפיס אדוני אבחם בו עמים ונשארתם מתי מספר בג'ויים אשר ינהג אדוני אבחם שמו. ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם עשו אבן אשר לא יראון ולא ישמעון ולא יאכלון ולא יריחון. וביקשתם משם את אדוני אלוהיך ומוסותו כי תדרשנו בכל לבבך ובכל נפשך. בשר לך ומסעוך כל הדברים האלה באחרית היומים ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בגולו. כי אל רחום אדוני אלוהיך לא ירפך ולא ישחיתך ולא ישכח את ברית אבותיך אשר נשבע להם. כי שאלנו ליומים ראשונים אשר היו לפניך למן היום אשר בורו אלוהים אדם
על האורס ולמגסי השומיים ועבגסי השומיים אני היה כדובר הג'ודול הזה הנשמע כמוהו השומע עומגול אלוהים מדבר מתוך איש כאשר שומע אותו אתו ויחי הניסו אלוהים לא בא לא גחת לא גוי מגרב ג'וי במסת בוטות ובמפתים ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה ובמרועים גדולים ככל אשר עושה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעינך אתה הוראת לא דעת כי אדוני הוא האלוהים אין עוד מלבדו מן השומעים ישמיע חוב גולו ליסרקו ועל האורס הרעכו אז אישו את ג'דולו ודבורו שומעתו מתוך האש ופחת כי אוהב את אבותך ויבחר בזרעו אחרו ויוסיעך בפונו בכוחו הג'דול ממצרים להריש ג'ויים ג'דולים ועסומים ממכו מפונך להביא אך לא תתלך את ארסום נחלו כיום הזה ויודעתו היום והשיבתו על לבובך כי אדוני הוא אלוהים בשומעים ממעל ועל הורס מתוחת אין עוד ושומרתו אז חוגו ואז מסוותו אשר אנוכי מסווכו היום אשר יטב לכו ולבונכו אחריך ולמען תאריך יומים על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך כל היומים עוז יבדיל משה שלוש עורים בעבר הירדן מזרחו שומש לא נוס שומה רוסייח אשר ירסח את רעהו בבלי דעת והוא לא שונא לו מתמון של שום ונוס אל אחת מן העורים הועל וחוי אתבשר במדבר בארץ מישור לא רובני ואתרומות בג'לעוד לג'ודי ואתג'לון בבושון למנשי וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל אלא העדות והחוגים והמשפטים
אשר דיבר משה אל בני ישראל בסייתם עם ישראל בעבר הירדן בג'אי מול בפוער בארס סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון אשר היכו משה ובני ישראל בסייתם ממצרים וירשו את ארצו ואת ארץ עוג מלך הבושן שני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן מזרח שומש מערוער אשר על שפת נחל ארנון ועד הר ציון הוא חרמון וכל הערובה עבר הירדן מזרחה ועד יום הערובה תחת אשדות הפסג'ה ויגרו משה על כל ישראל ויאמר אליהם שמע ישראל אבה חוגים ואבם משפוטים אשר אנוכי דובר באוזניכם היום ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם אדוני אלוהינו קורף עמנו ברית בחורב לא אף אבותינו קורף אדוני אף ברית הזאת כי איתנו אנחנו אלפו היום כולנו חיים פונים בפונים דיבר אדוני עמוכם בוהר מתוך האש אנוכי עומד בין אדוני וביניכם בועד ההיא להג'ד לוחם אז דבר אדוני כי ירתם מפני האש ולא עליתם בור למור אנוכי אדוני אלוהך אשר הוסיפך מארץ מצרים מבית עבדים אנו אדוני אלוהך דבקתך מרעוד מצרים מבית עבדותך לא יהיה לך אלוהים אחרים על פוני לא תעשה לך פסל כל תמונה אשר בשומעים ממעל ואשר בורס מתחת ואשר במים מתחת לא אורס לא תשתח ולא הם ולא תעבדם כי אנוכי
אלוה אל גנו פגד עוון עובף על בונים ועל שלשים ועל ריבעים לסונוי ועושה חסד לאלופים לא אוהבי ולשמרי מסוותוי לא יהווה לך אלוה אחרון בור מיני לא תעבד לך סלם כל דמו דביש מיום לילו ודיב ארעו מלרע ודיב מיו מלרע לארעו לא תסג'ד לון ולא תפליח נין אריינו אדונו ילוח אל גנו מסער חובי אבון על בנין מורודין ועל דור תליתי ועל דור רביעי לסונוי כד משלמין בריו למחטא בוטר אבותון ועובד טיבו לאלף דורין לרוחמי ולנוטר פי גודוי לא תיסא את שם אדוני אלוהך לשום כי לא ינגע אדוני את אשר יישא את שמו לשום לא תמי בשמות אדוני אלוך למג'ונו ארי לא יזכה אדוני יוד דיה מביש מה לשגרו שומרת יום השבות לגדשו כאשר סיווכו אדוני אלוהך ששת יומים תעבוד ועושית אוכל מלאכתך ויום השביעי שבות לאדוני אלוהך לא תעשה כל מלאכו הטובין חוביתך ועבדך ואמותך ושורך וחמורך וכל בהמתך וגירך אשר בשעורך למען ינוח עבדך ואמותך קומך וזוכרת כי עבדת בארץ מצרים ויוסי אחו אדוני אלוהך משום ביוד חזוקו ובזרוע נטויו על כן סיווך אדוני אלוהך לעשות אף יום השבת
ארייב יומוד אשבת עול הקדוש ותה כמוד אפגדוך אדונו ילוך שיתו יומין תפלח ותעבד כל עבידתוך ויומו שביעו שבתו גודום אדונו ילוך לא תעבד כל עבידו אתוברוך וברתוך ועבדוך ואמתוך ותרוך וחמורוך וכל בעירוך וגיורוך דבגרווך בדיל דינוח עבדוך ואמתוך כבותוך ותזכר הרי עבדו עוותו ברעוד המשרעים ופגוך אדונו ילוך מתמון בין תגיפו ובזרוע מרומם על כן פגדוך אדונו ילוך למה עבד יוסיומו תשבתו כבד תוביכו ואף אימכו כאשר סיווכו אדונו ילוהכו למען יאריך יומכו ולמען יטבלוך על הודמו אשר אדונו ילוך נותן לוך יגר יוזבוך ויוזמוך כמוד אפגדוך אדונו ילוך בדיל דיירך יומוך ובדיל דיטבלוך על ארעו דאדונו ילוך יוהב לוך לא תרסח לא תקטול נפש ולא תנעוף ולא תגוף ולא תגנוב ולא תגנוב ולא תענ ברעך עדשו ולא תזהב בחברך סועדו תוד שגרו ולא תחמוד איש אפרעך ולא תתאווה בפרעך סודהו ועבדו ומותו שורו וחמורו וכל אשר לרעך ולא תחמד יתבחברך ולא תרוך בתחברך חגלך ועבדך ואמתך תורך וחמורך וכל דל חברך את הדבורים אלא דיבר אדונו אל כל גהל חם בור מתוכו אש העונון וערופל גול ג'ודול ולא יוסוף ויכתבם על שני לוחות אבונים ויתנם אלוהי ויהי כשומעכם אבגול מתוך החושך
وار بعر بعش وتقربون إلي كل روشش بطيخام وزقني خام وتمروا هنهر أونو أذونو يلوهينو أذ كبودو وأذ جذلو وأذ قولو شمعنو متخو إيش هيوم الزارو إينو كي يذبر ألوهيم أذ هودم وحوي وعطال أمنا موت كي ثغلينو هو إيش الجذل الزاد إم يوسفيم أنا نحنو لشموع أثقال أذنو يلوهنو عاد وماثنو خل بصار أشر شو معقول ألوهيم حييم مذبر متخه إيش كمانو وياحي قرمتو شماع إيث كل أشر يومر أذنو يلوهنو وأت تذبر إلينو إذ كل أشر يذبر أذنو يلهينو إلى خو وشمعنو وعسينو ويشمع أذنوي إذ قل دبري خام بذبر خام إلوي ويوم أذنوي إلي شمعتي أثقل دبري هو عمزة أشر دبارو إلى خو هطيب كل أشر دبارو ميتين وهو يلف ومزة لهم لرؤثي وليشمر أذ كل مسوثي كل هيومين لما عني طبلهم ولبنهم لعلوم ليخ أمر لهم شوفوا لخم لأوه لخم وأتى عمود عمودي وأدبر إلى خو إذ كل مسوى وحق وهم مشفوطين أشرت لما ذيم وعصوب رأس أشر أنخين وثن لهم رشتو أشمر تملا عسوت كأشر سوى أذنو يلوهي خام أذخام لثو سورو يومين وسمال بخل هدارخ أشر سوى أذنو يلوهي خام أذخام تليخو لما عنتي حيون وطبلو خام وها أرختم يومين بؤرس أشرتي رشون وزوثم مسوى ها حقيم وهم مشبطيم أشر سوى أذنو يلوه خام للميد أذخام لا عسث بورس أشر أتام عبر مشم لرشتو لما عن تيرا أذنو يلوه خو لشمار أذكل حقو ثو مسوثو
אשר אנוכי מסווך אתו ובנך ובן בנך כל ימי חייך ולמען יאריכון יומך. ושמעת ישראל ושמרת לעשות אשר יטב לך ואשר תרבון מאוד כאשר דיבר אדוני אלוהי אבות החולוך ארס זובד חולוב ודבש. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואוהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדבורים הוא אשר אנוכי מסווך היום על לבבך. ושיננתם לבונך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובגומך. וגשרתם לאות על ידך והיו לטוטפת בין עיניך. וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעורך. והיה כי יביאך אדוני אלוהיך אל האורס אשר נשבע לאבותיך לאברהם ליצחק וליעקב לא תתלוך עורים גדולות וטובות אשר לא בוניתו. ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאתו וברות חסובים אשר לא חוספתו כרומים וזיתים אשר לא נוטעתו. ואוכלת ושבעת הישמר לך פן תשכח את אדוני אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. אף אדוני אלוהיך תירא ואותו תעבוד ובשמו תשובע. לא תלכון אחרי אלוהים אחרים מאלוהי העמים אשר סביבותיכם. כי אל גנו אדוני אלוהיך בגרבך פן יחרה אף אדוני אלוהיך בוך וישמידך מעל פניה אדומה. לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע. שמור תשמרון את מצוות אדוני אלוהיכם ועדותו וחוגו אשר סיווך. ועשית היושר והטוב בעיני אדוני למען יטע
אבנך ובאתה וירשתו עד הורסת טובה אשר נשבע אדוני לאבותך להדוף את כל אויבך מפונך כאשר דיבר אדוני כי שאולך ובנך מחר למר מועדות והחוגים והמשפוטים אשר סיוו אדוני אלוהינו אתכם ואומרת לבנך עבודים היינו לפרעה במצרים ויוסיענו אדוני ממצרים ביד חזקה ויתן אדוני אותות ומופתים גדולים ורועים במצרים בפרעה ובכל ביתו לעינינו ואותנו הוציא משם למען הביא אותנו לא תפלונו עד הורס אשר נשבע לאבותינו ויסווינו אדוני לעשות את כל החוגים אלא לראות אדוני אלוהינו לטוב לנו כל היומים לחיותינו כהיום הזה וסודו תהיה לנו כי נשמור לעשות את כל המצווה הזאת לפני אדוני אלוהינו כאשר סיוונו כי יביאך אדוני אלוהיך אל הורס אשר טוב שמו לרשתו ונושל ג'ויים רבים מפונך החיתי והג'יר ג'ושי והאמורי והקנעני והפריזי והחיווי והיבוסי שבעון גויים רבים ועסומים ממקום ונתונם אדוני אלוהיך לפונך והקיתם החרם תחרים אותם לא תכרות להם ברית ולא תחונם ולא תתחתן בם ביתך לא תתן לבנה וביתו לא תגח לבנך כי יוסיר אז בנך מאחרי ועובדו אלוהים אחרים וחורו אף אדוני בוכם והשמידך מהר כי אם כותעסו להם מזבחותיהם תתעסו ומסיבותם תשברו ואשריהם תגדעון ופסיליהם תשרפון באש כי עם גודש אתו לאדוני אלוהיך בך בוחר אדוני אלוהיך להיות לו
لعم سغلا ميكال ها عميم أشار عالبني ها أذما לא מרובכם מכל העמים חושק אדוני בוכם ויבחר בוכם כי אתם המעט מכל העמים כי מאהבת אדוני אתכם ומשומרו על השבוע אשר נשבע לאבותיכם הוציא אדוני אתכם ביד חזקה ויפדחו מבית עבדים מיד פרעו מלך מצרים ויודעת כי אדוני אלוהיך הוא אלוהים הואל הנאמון שומר הברית והחסד לא אוהבו ולשומר מצוותו לאלף דור ומשלם לסונו אלפונו להביא דור לא יאחר לסונו אלפונו ישלם לו ושומרתו אדהם מסווה ואתה חוגים ואתם משפוטים אשר אנכי מסווכו היום לעשותו נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם דברו על לב ירושלים וגירו אלה כי מה לא סבו כי נרסע עוונו כי לא גוחו מיד אדוני כפליים בכל חטאותיו גולגורי במדבר פנו דרך אדוני ישרו בערבה מסילו לאלוהינו כל ג'אי נושא וכל הר וגבעו ישפלו ויהיו העוגב למישר והורך עושים לבגעו ונגלה כבד אדוני ורוך לבשר יחדו כי פי אדוני דיבר גול אומר גרו ואומר מואגרו כל הבשר חוסר וכל חסדו כסיס הסודה יובש חוסר נובל סיס קירו וחדונוי נושב בו אוכן חוסר העם יובש חוסר נובל סיס ודבר אלוהינו יגום לעולם על הר ג'ובה והעלילוך מבשר הסיון הורימי וכוח גוליך מבשר עד ירושלים הורימי אל תראי אמרי לעורי יהודה הנה אלוהיכם הנה אדוני אלוהים
מין בהזוג יומה וזרועו משלולו הנה סחורה איתה ופעולותה לפנו קרוע עדרו ירע בזרועו יגבס את אלוהים ובחגו איסה עולות ינהל ממודד בשעולו מים ושומיים בזרח תיקן וכל בשוריש עפר הורס ושוגל בפלס הורים וגבועות במוזנאים מתיקן את רוח אדוני ואיש עשותו יודיענו אדמינו עוס ויבינהו וילמדהו ברח משפט ולמה דה הודעת ודרך תמונות יודי ענו הן ג'ואים כמר מדלי וחושה חגמו זנאים נחשבו הן איים כדג יטל ולבונן אין די בוער וחיותו אין די עולו כל הג'ואים כאין נגדו מאף אסבותו נחשבו לו ואלמי תדמיון אל ומדמות תערכו לו הפסל נוסח חורוש וסורף בזוב ירגענו ורתוג וכסף שורף המסוכון תרומו עס לא ירגב אבחר חרש חכם יבגש לו לא חין פסל לא ימות הלא תדעו הלא תשמעו הלא ג'ל מראש לא חם הלא הבינו תם מוסדות הורס יושב על חום הורס ויושבו כחגובים הנותח הדוג שומעים וימתוחם כהל לא שובת הנותן רוזנים לא אוהים שופטי ארס כתוהו עושה אף בל נטעו אף בל זורעו אף בל שורש בורס ג'זעם וגם נושף בוהם וייבושו וסערו כגשת הסועים ואלמית הדמיוני ואשוע יומר גודש סעו מרום עיניך מרומי ורואה לה המוסי ומספור סבון לחולום בשם יגרו מרוב עונים ואמיס כוח איש לא נעדור
هو عنيم وابيونيم ما بقشي مايم وهاين اشانوم بالصامون وشوتا اني اذنوي اعنيم الو اسرائيل لو اعزبين